à la France. Personne pour toi. Tous sont d'accord. Celui-ci, nommé Gladstone, dit à tes bourreaux merci. Cet autre, nommé Grant, te conspue. Et cet autre, nommé Bancroft, t'outrage. Ici, c'est un apôtre. Là, c'est un soldat. Là, c'est un juge. Un tribun. Un prêtre. L'un du nord, l'autre du sud. Pas un que ton sang à grand flot versé ne satisfasse. Pas un qui sur ta croix ne te crache à la face. Hélas, qu'as-tu donc fait aux nations? Tu vins vers celle qui pleurait avec ses mots divins. Joie et paix. Tu criais, espérance, allégresse. Sois puissante, Amérique, et toi sois libre, ô Grèce. L'Italie était grande, elle doit l'être encore. Je le veux, tu donnas à celle-ci ton or, à celle-là ton sang, à toute la lumière. Tu défendis le droit des hommes, coutumière, de tous les dévouements et de tous les devoirs. Comme le bœuf revient repu des abreuvoirs, les hommes sont rentrés pas à pas à l'étable, rassasiés de toi, grande sœur redoutable, de toi qui protégea, de toi qui combattis. Ah, se montrer ingrat, c'est se prouver petit. N'importe, pas un d'eux ne te connaît. Leur foule t'a hué à cette heure où ta grandeur s'écroule, riant de chaque coup de marteau qui tombait sur toi, nuit sanglante et clouée au gibet. Leur pitié plainte et fils, que la fortune amère condamne à la rougeur de t'avouer pour mère. Tu ne peux pas mourir, c'est le regret qu'on a. Tu penches dans la nuit ton front qui rayonna. L'aigle de l'ombre est là qui te mange le foie. C'est toi qui reniera la vaincue et la joie des rois pillards, pareil aux bandits des adrets. Charme l'Europe et plaît au monde. Ah, je voudrais n'être pas français pour pouvoir dire que je te choisis, France, et que, dans ton martyr, je te proclame, toi que ronge le vautour, ma patrie, ma gloire et mon unique amour.